여호와는 그 모처도나 마이. Our most gracious and eternal heavenly Father, we bow down before your throne. We worship you in our spirit and in truth. Loving Father, open the heavens, pour out your spirit, touch your people once again. We are hungry, we are thirsty for you. Lord, we bow down before you. We acknowledge that without you we are nothing. We thank you for your amazing grace. We can worship you in spirit, Lord, because we believe that you are seeking such kind of worship, Lord, coming from your heart of a true worshiper. And thank you, Lord, for transforming us, changing us, na mahimo kami, O Diyos, nga takos, bagi sa dugo ni Kristo, nga magkasulod sa imo tubangan sa mo. We bow down before your throne, Almighty God. And also we thank you, Lord, that we can present to you our tithes and offerings. Lord, they belong to you. Salamat. Salamat, Lord, because ikaw ang naghimo sina kagindi namon malabawan ikaw, Lord. Liwat lang kami sa imo, manughatag ka nga Diyos, bata mo kami, so ang espiritu mo sa paghatag nagasulod man sa amon. So bless your people right now, Lord. Salamat sa pag-bless mo sa ila, Lord. Pilo-pilo Ginoo, salamat na present nga natugyan namo ni sa imo sumong bugos, Lord. Salamat sa padayon mo nga pag-sustain sa akon spirit, soul and body, so that I can stand before you people today nga magpadayon sa pagtudlo sa buhi kagamaran mga pulong, Lord. Why na ko ibang desire kundi ikaw, Diyos, magkapadayon sina sa akong kabuhi. So, Lord, i-possess mo ang akong kabugusan, subong. Ikaw na ang bahala, ikaw ang tanan, Ginoo. Magahulag sa among tunga. Ginatugyan namon, gid, ang tanan, ang bugos, sa imo lang, gid. Dako, gamhanan, matamis nga pangalan. Pangalan ni Kristo Jesus, amon Ginoo, kag manluluwas. Ang tanan, magasiling. Amen. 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 Praise God. So last Friday, hari kita dere, may youth gathering dere sa atong simbahan, kag si Lord git naghulag. And I believe in these last days, si Lord magapadayon ang anointing sa Dios pero tikabaskog sa atong mga batanon. Lord, anong araw sa amon ipasa na amon ni sa ila? Yung si Lord mas persado ni sila kaysa amon. Kaya ginhimo gid sa Ginoo. So halos tanan. Salamatan ta gid kamo nga nag-support sini. Si Otto naton Jing nga nag-initiate sa leading sa Ginoo. Kay diri mga katuran si Lord gina inapahulag tay. Amen. Si Lord lang. So kung siya magulag makita na mga katuran ang resulta sila.
All right. Now, last Sunday, ang akong ginjir, praise God, is the three kinds of worshipers. And nakabulig ni mga katuran, sino sa inyong na-bless sa Ginoo pagi sini? And praise God, na kahapos man lang eh, to that ma-identify mo kung diin kang nabilong. Okay? Damo simbahan, kisubong, damo mga signboard ra, ano man na, hindi na mong importante, kung mo tanamon, actually, tatlo lang yung classification sa mga siba. Sa bilog ng kalibutan, in-explain ko na na. Okay, gamit ang example, ang ara sa Biblia, John chapter 4. There are three kinds of worshipers. Number one, amunto siya ang ano ka, sawa ihambal, no? Ignorant. Gurgurante. Ignorant worshipper. Number two, intelligent worshipper. Number three, true worshipper. Now, mata katama. Now, ang nga may tatlo ka klase sa manugsimba, kaya tinaintindihan nato ng tao, gindesign sa Diyos, na may tatlo man takaparte. Okay? Spirit, soul, body. Tatlo nga nag-isa. Sila ko daw itlog bala. Sige, itlog may atokiba, may klara, kag may batog. Okay, tatlo na siya nga nag-isa. Daw katulad kita sina. Lain ang atokiba, lain man ang batog. See? Lain man ang klara. Hindi mo na mamix la. Separate. Distinct, mga katuran. At so, ang tao, subong sina. That's why, may tatlo man kaklase ang pagsimba nga nagwa. Ang simba nga lawas nun, gin-characterize na sa Samaritan woman, hambalya kay Jesus, our forefathers worship in that mountain. May natudlo sa bukid. So, inang simba bala, nga ginbase mo iya sa tradisyon, okay, superstition, mga halin sa katigulangan mo, which is not Bible-based. Wala sa Biblia. Okay, pero sincere ka, nga imuon mo na, imuon mo git. Just like sa mga Samaritan, tina ato nakita daya ang mabaskog nga part naton is, of course, ang aton body. Because ang body tarid in five senses. So inang simba bala nga ginabasi mo sa five senses, just like sa Samaritan woman, nga ginatumod yagig, ginatudlo yagig ang bukid eh. It's just like today, may mga tao iya, nga hindi na sila kasimba, kunwai sila sa mga ginatumor, ginatudlo, ginila. Haragit siya. Amo gina. Siyagit. See? Hindi sila matandog kung wala ina. So, matandog siya kung base sa makita nila. But you see, ang Ginoo is a spirit, right? Hindi mo siya yung makita. That is the reason why when we enter into worship, we close our eyes. Namutikan nyo na, nga agapiyong aton mata, or agapiyong ka, agapiyong man sila. The reason nga agapiyong ka, mga kauturan, ang reason is because naintindihan mo ang Diyos Espiritu. Since Espiritu siya, hindi makita sa mata mo. So you might as well close your eyes. Otherwise, kung gamura ang mata mo, may distraction ang matabo dara. Amen? So, marami na nga namin naging, actually, ang nami arain mo ni makita. Okay? Mabatsyagan mo lang. See? So, you, as you close your eyes, muna siya. Well, saling ko na atlong marag simba. So, ang kadua, amo to ang Jewish, nga, which is the Jesus Christ na belongs. Ha? Ano to? God is on the throne. Si pag amuna na kag magsulod ka na da, because this time ara ka na sa punto sang simba, nag-cooperate na ang lawas mo plus nag-cooperate ang soul. Naintindihan mo na, okay, ginbatyag mo ang ginkanta mo, right? Tindihan mo siya eh. And minsan isang kanta nga ara sa throne, and as you close your eyes, okay, tuod na simba.
Kung wala na siya, kag hindi na siya matabo, wala siyang simbang natabo da. Okay? Anong natabo da? Simba, simba. Amen. Kay may, amo na eh, apostle na eh. May kuring-kuring. May ido-ido. So may simba-simba. At praise nga ako sinis ang Ginoo. Well, while driving, mga kauturan, nag-abot sa mind ko, just like during December, ang wali ko, gina-explain ko the meaning, ang true meaning of Christmas, for example. And then, naiintindihan ninyo na, nabinipisyuhan kita siya na. Well, hindi aksidente nga ang Valentine's Day happens to be Sunday, subong. Subong, mga kauturan. Wala na siguro, hindi nyo madumduman since ang existence na ito about Valentine's Day. Nga kitawag sa Valentine's Day, kang nga February 14, mga kauturan, amuna. Well, gamay nga pag-study, gamay nga walaan ako, mga kauturan. Saint Valentine, actually, ang ginsuguran siya ni, pare ni siya. Okay? Catholic. Pare ni siya iya. Okay? Now, kung nga February 14, kaysang February 14, I don't know ano itong date, because this was sa mga 260 AD. Okay? Dugay na. So, hindi naman importante kayo yung exact date para sa ito. But February 14, sa sina nga year, gin-execute ini siya. Gin-patay siya bala. Okay? Gin-torture siya. Dan sa ulo. Now, anong rason? Because Emperor Claudius at that time, okay, naghimo sa isang decree nga ang marriage, ang tanan, i-abolish. Why na sa wahay nga matabo? Anong purpose ni Claudius? Purpose siya sa ito is, gusto niya nga padakuonang niya empire, sangkada niya ginarian. Only way sa ito nga time, magsangkada niya mong ginarian, depende sa pwersa sang soldado mo. Okay. So nabutikan niya ang mga lalaki sa iya kingdom, sa iya party, hindi makaaway kung may asawa o kung may nubya. Kaya ang pinsarya, kung ato sa asawa, ito sa asawa, kag sa nubya niya. The only way nga para madula na siya is ikat mo na siya. Rimos decree, wala asawahay, wala na ni, bulis na ni tanan. But si Valentine, ining pari ni, tumindog siya. Tumindog siya. So nag-rebuild siya. Go against sa emperor at the time. Ginsigiya, nangasalga po siya, ginsigiya until nga gindakop siya. Okay. So ang sentence siya sa iya, patyon siya. So kung ay mo tanawon, ang munang rason nga ginpangilanan na Valentine's Day kay para sa ila, pag-start siya na, ginhimo ni siya nga sente, ginkanonay siya nga sente. So para sa ila, hero siya. Okay? Kag kung natong tanawon, gusto man ang ginhimo ya? Okay? Kung ginhimo tanawon bala? Pero explain ko lang sa inyo subong. Because kung may tatlo ka simba, na gina-explain ko, may tatlo man ka klase ang gugma. Okay? Nagatahom? Okay. Kagdasur kung madiskubre tani, i-classify naton kung diin sa sining tatlo, kasahi sang gugma, ang ginpanginmatyan ni Saint Valentine. Na, amen? Cause obvious ang iya gugma nga ginpanginmatyan, gugma ini mga kauturan, which is, sa Greek tatlo ni siya eh, Eros, number one. Eros, amuna siya ang gugma o love between opposite sex, nga nagsugod ina ang attraction ninyo, okay? Five senses na nagamit. So Eros is a kind of love, lawas nun. Okay? Agree ka muna? Lawas nun ina siya. Kag hindi tama din na basta tao ikaw, mayara ikaw sina.
tindihan nyo? Mayari, kita tanan sina. So nakita ko na mga kauturan, si Saint Valentine, nagintindugan niya na, hasta nga ginpanginmat yan, na martyr siya eh. That's why na hero siya, that's why may Valentine's Day. But Jesus Christ, mga kauturan, dari ko ipakita sa inyong comparison, naging matay si Jesus Christ, gugma man gihapon ang reason. God so loved the world, He gave His only begotten Son. Gugma man gihapon. But ina nga gugma is agape. Spiritual, sa spirit. Okay? So, kung imo balansyon, mas bugat gid ang ginhimo ni Kristo Jesus kaysa ginhimo sa imo isig katao o sa imo parente, sa imo ginikanan, it's pilio. Okay? Pilio ang panawag sina sa Greek. Okay, wala sing may malain dapat. It's just like siling ko na importante. So ining tatlo kagugma, importante man eh, plus taron ta lang. Amen? Kag ibutang ta, kung diin sila, dapat ibutang, okay? For example, sa spiritual and body, always, sa spirit among taagin. Okay? Kaduang sa soul. Last lang ang sa lawas. So, ang napopularize ang kalibutan, subong dumaanogin ang... So, nagbalik sa dating gawi. Just like sa aton bala, so good ka, nag-born again, so nagbalik ka naman sa sanguna mo, ano na siya. Resulta ay nasang kulang pag-itsindi. And this is the story. Nag-backslide, in other words, sila ni Peter, siling sa Biblia, sinangagabi, nanagat sila, pero why gid sila singkuwa? Okay? Now, sang kagahon si Jesus Christ, nagpakita siya, naglakat sa tubig. Okay? So, naglakat sa tubig, nag-appear sa ila, at sigur ko lang pag-istorya, kagdasun ginbuligan sila, kagdasun sila ni Lord, itaktak ninyo ang pukot. Okay? Kag nakakuha sila sang isda nga hindi nila masarangan. In which si Peter at the time, naleksyon gid siya, ang butsilingon, kung wala si Jesus Christ, kinag-backslide siya mo, why gid siya galimahe mo? Bisan ano pa ang abilidad niya? Because Peter, by profession, is a fisherman. Dumako siya yaya sa Sea of Galilee. Kung panagat ang ambalan, hindi mo niya matuluan. Kag at that time, mind you, damo-damo gidya isda. Imbibigin kakakwa. But because nag-aras siya kang nagbiya sa Ginoo, sila ni Lord, gusto ko lang maintindihan mo. Basi lipat ka kung sino naghimo sang isda. Pag biniyaan mo ko, sigurado, wahay gikakwa. Kagamugin na ang natabo, din pagkakaagaho na, nag-appear si Jesus Christ. Sangara na si Jesus Christ, siling ni Jesus Christ, itaktak niyong pukot. The Bible says, immediately, nawala na ang story, hindi makaya ang kuha, nagkalagisi ang mga pukot. Anong bot silingon? Kung upod mo ko, nothing is impossible. So without me, kung wala ko, hindi ka maka-experience sini. But if you are with me, ma-experiencehan mo ni. So amo nang background sang story in which diri mga katuran kung basahon nimo. Okay? Ginpakaon pa ni sila ni Kristo, gawander ka kapag basa mo. Nakapamahaw eh. Oh. They had finished breakfast, meaning nakakaon sila. Kakabalo ka kung paano sila nakaon? Okay? May sinog ba ng isda? Kagatong isda, wala to nagalin sa kuha nila. Basahon mo yung Biblia, makita mo daya. Nga may sinog ba na to nga daan?
Pamangkot sila o nagsugba. Kaya wala man to tawo, ari man sila sa dagatanan. Sabat? Wala imposible sa Diyos. Okay. Kung kinanglan ang mga isda, magkalamang sila. Takas. Kag voluntarily, mahugpa dito sa uling nga nagasiga. Wala imposible. Kay luto na mo. So pagdunggo nila, kaon sila. Sang nakakaon na, meaning busog na. Amo nang nami sa Ginoo kay busugon ya ka. Kay saya ka tudluan o kun akigan. Nkuha ko man ang style. Are. Padayon. Peter probably is the same. Amo man si Pedro. But you see, ang kanami diri is wala pretensions nga natabo diri. Wala nagpakuno-kuno si Pedro. Lord, you know, kabalo kagid. Piliyo lang ko. Piliyo ko ikaw. In other words, dira lang gid kutob si Pedro. Dira lang gid siya kutob. And so what happened next? Sunod, verse 17, He said to him the third time, okay, notice, third time, ikatatlo na ni Subong. Tanaw ko sa original, ako mismo naghibi. Ako mismo natandog. I understand kung nga naghibi si Pedro after siyang ikatatlo nga pamangkot. Because if you are a sincere, genuine nga anak sa Dios, nga paninguha gid sa imong kaugalingon nga sa pagalagad mo sa Ginoo. In other words, kun hambalan ka sa Dios nga sala ka, nagapamati ka, nagakorek ka sa imong kaugalingon, it's just like a Peter o kun honest ikaw sa imong kaugalingon. Now, intindihan ko gid si Pedro. Salingya, sulit unta. He said to him the third time, Simon, son of John, do you love me? Amuna na nagabutan sa English. But I look at it, sa original, si Lord, ginliwat niya ang gugma. Instead, sang duha, kasagunson, first, gapamangkot, second, gapamangkot, agapi, the third time, Jesus said, Peter, piliyo daw mi. Hallelujah. Naabot ni Lord, hindi masarangan ni Peter ang gina-require niya. In other words, si Pedro hasta lang ginpiliyo, ginpanaugan siya ni Lord sa libelyo. Dito nakahibi si Pedro. Kung ako, the same. And probably ikaw the same. Si nagkahibi siya tungod kay ang Diyos mga kauturan nga para sa iya mataas na naog sa iya ginpanaugan siya kundiin siya kalibel. Kay kabalo ka mo kung nga amo na ang batasan sang agape. Nga kung ang agape mag-operate sa imo nga gugma, okay, hindi ka pwede ka-condemn. Okay? Kung tanaw mo, ari ka sa babaw, mapanaugan mo siya. Manahog ka. That's the reason nga si Jesus Christ nakapalansang sa cross. Makanta ta, He left the splendor of heaven knowing His destiny. Kabalo siya. Gapatyon siya, bakulon siya, okay? The beyond recognition, makalagisi, makalaguba ang lawas siya. He knows. He's all-knowing God. But still, kinpintay niya, manahog siya. Ano gid ang ara sa imo nga pangimatya niya ikaw? Ano kagid ka special para sa iya nga panaugan niya ikaw? So, hindi mo na maintindihan, but that is agape.
Because agape will say to you, I will love you in spite of who you are. Kaya mo na? Hallelujah. Because gamay lang na nga igdas kung kaysa gani iya ang maguman mo. Turisok, despite gang napalangga mo na siya, willing ka turisok, iba ang ginapatay pa eh. Anong nagtuga sinangagugma? Gugma man eh, hibi siya eh, pero patay na. Is eros or even pileo. But agape, hindi yan ang mahimo. That's the reason kung nga si Lord gusto niya na makuha ni Pedro. Because nahabot ni Pedro, kung wala na si Jesus Christ, early part ng Christianity, perting persecution nga matabo. And the only way nga makasurvive si Pedro, kagtanan ng mga disciples, is that when they have this God kind of love, which is agape. Because agape, pag in-persecute ka, wala, baliwala na sa imo. Okay? Why kaya kadalagan? Why ka kung gano'ng akuan? Because made up sa imo mind. Hallelujah. I love the Lord. Period. Patay man akong buhay, I love the Lord. Wala na sing kung ano pa ng excuse. Gina-welcome mo ang tanan. Amen. Na-imagine ko na muna nga klase isang gugma magtulod sa atong tanan. Anong mahimo naton sa Ginoo? Because nag-divide ang simbahan, nag-guba ang tanan. Why? Mixlado ang gaulan. I praise God, this is the reason I believe nga agin switch ang Ginoo nga islan ang wali ko subong because hindi na ni masulit. Kag hindi na ni mawali liwat sing katulad sini. This is from the Lord. You see something nahambal ko nindo malupok ako sa akong sulod because amuni ang desire ni Jesus para sa ato tanan. Amen. If you are a genuine born again blood washed anak sa Dios, ikaw ni ang natumbod diyan. Hindi lang si Pedro. So saling ni balik ta the third time Peter Pileo. Thou me. Kung butangan na ito, no, Pedro, piliyo lang. Dali ikaw. Then the bearers nagapadayon sila niya. Di na ta. Simon, son, do you love me? Peter was grieved because he said to him the third time. First and second, wala siya nagbatyag. Third, nag-ibi siya. Bumatyag si Pedro. Because nakita iya kung daw ano ka-importante ang agape kay Jesus Christ. But despite na importante na para kay Jesus Christ, kag sa sina nga time, wala pa na mabaton ni Pedro willing na magulat si Jesus Christ. While waiting nga makasaka si Pedro sa libel, yagin panaugan niya, mga kauturan. Hallelujah. Kagamuni siya ang solusyon. If there's problem right now going on sa life mo, o kung diin manda, the only way nga masolusyonan na utod, manaug ka. Kakasa ang bugal, manaug ka. Masaling kati, wala ko sala. Bahala na. Jesus Christ, why sala, mga kauturan? Is willing na magpaubos ang yako galingan. Solve ang tanan. Tilawin nyo. Kung magpaubos ka, solve ang tanan. Because wala na sing demonyo nga makahulag dira because ang demonyo hindi iya mahimo magpaubos. Si Jesus lang ay makahimo sina the moment nga himuon na sila ni Lord, sino ang nagapaubos? Akon siya batakon. Akon siya ipataas. Sino ang nagapataas? Akon siya iduso paidalon. Very simple. Very simple, mga katuran. And therefore, sa sining story, naka-learn kita kung anong ginatawag nga agape. Worthy nga amuni ang aton tagaan sa sentro sa tanan.
Amen. Adlaw-adlaw. Now, kung hindi mo kaya ni, yung ara si Lord, arang Holy Spirit. Lord, gae ko siyang agapi, nagugma para sa iyo. I don't know kung nakabati, kung nakabasa ka mo sang isa ka story, sang isa ka, Second World War pa ni, si Curitin Boom, ang pangalan niya sini. Very popular ni siya. Search nyo na sa internet, makita nyo na siya. Hiding Place, ang pangalan sang iyang libro, which sa time sang gira, sang una, sang ina, persecute ang odiyo, ginpanago, ginpangtago yan na siya balay para hindi mapatay sa mga kwan, German. Okay? So, anyway, ang story is, duwa na sila sang utod niya. While ang gira nagkapadayon, ang iya utod na si Bitsy, na-rape, gin-rape, kintinuntuhan, kastigo, gin-rape, sang German na officer. So, ang epekto siya, purti, although born again na siya, dugay na na. That was Second World War eh. Tapos na, dugay na nga tinuig ng ligad eh. And then, isa ka time, nagawali siya somewhere, I think, sa Amerika, para sa crowd, gawali siya. And she talk about Jesus, the love of Jesus. Gugma ang ginawali niya. Gabisan ano ka man, patawaron ka sa Diyos. Bisan sino pa, bisan ano pang sala nga nahi mo, patawaron ka. Then nag-altar call siya, sino mabaton sa Ginoo? May isa nga nagadukoy-dukoy nga tigulang. Igulang naman siya mo, pumalapit siya. Gahibi. Sila niya, pamangkot sa tigulang. Do you recognize me? Do you still recognize me? Kuritin bom, dugay ng gira. Hindi na siya kadumdum. No, I don't recognize you. Sileng sang lalaki. Ako to, sileng niya. A German officer na nag-rape sa utod mo. Kinapatay ng utod niya eh. As a result siya. The moment na batian niya, grabe ang abiyan na dula na sa iya ng kwan, but then, ara lang galing ka pa na ako. Hambal sa tao. Inang Diyos nga ginahambal kag na-explicar mo, makapatawad siya iyan sa akon. So, ninimo ko. Siya libro niya, siling ni Curitin Boom, hindi ko kaya na patawaron siya. So, tumanga siya sa babaw. And she said, Lord, na-realize ko na kung gugmang hambalan, hindi gugmang gali nga rin sa akon, hindi sufficiente. Hindi gali ya. Sufficiente sa sitwasyon. Parehas ni. In other words, hindi agapi. Lord, will you please? Silingin siya prayer. Pasulod mo ang imo iya nga gugma. Which is agapi. Simple prayer. Dira-dira mismo sila ni Curitin Boom. Gin-change sa Ginoong tanan. Which pagtanaw niya, grabing compassion ang ginbatsiyag niya sa tao. Gahibi siya nga nagasiling, yes, of course, Jesus can forgive you. And I forgive you also. Simple. Amlang agapi. Agapi. Agapi, mga katuran. And therefore, sa sining adlaw, which is a very special day, I would like to ask every one of us right now, subungin, minus 10 para alas 12, you ask the Lord. Amen. Ako yung mouthpiece lang ko, gamba lang ko, but you see ang results in ito namin. This is from the Lord. Pangayoon ta na sa Ginoo. Because I know, isa kag-isa sa aton, may struggle kita. I don't know kung diin nga area sang gugma. Pero after na-explain ko, maintindihan nyo na. You know, kung may struggle ka, kung may problema, dira sa dalawang area,
sa body nga part. Okay. You talk to God. Hatag sa Ginoo ang tanang. Because the Lord gusto niya i-control ining tatlo kaklase mga katuran sa gugma na nag-exist. Gusto niya i-control. Amen? So hindi ka mag-worry para sa iban. Hey, pinakasubo nga balintay sa buhay ko, balintay sa bro. Dumangin matay. Because you don't understand. Okay? Ang ginahandom mo, nga abi mo, bulawan. Bato gali. Ikaw sang tutuod, mga katuran, isang muna siya. And you know what happened to Peter? Dari tama close, mga katuran. After nga naintindihan niya ni, I believe this is the reason. Because when Peter, mga katuran, was used by the Lord, grabe ang paggamit sa Ginoo sa iya. Wala hadlok, wala kulba, wala tanan. Because nagahulag siya. Kaya naintindihan niya ang agape nga ginatawag. Until such time, sa history, Bible history, nga gindakop siya, kagin martyr siya. And Peter, gin crucify siya, upside down. But silingon ang iaulo ari sa dalong, ang tiilya sa babaw. Napamangkot ko na anong sahi nga ara na intindihan ni Pedro. Nga amo na, kay iya ni desisyon mo. Ikaw si silingan, yun according sa akong information, nabasa, silingan niya, kung gusto niyo ko i-crucify, kay crucify magid siya. Kay para sa ila, crime ang ginimo iya, pag-propagate siyang gospel. Gusto niyo ko i-crucify, you please, crucify me upside down, kay hindi ko takos magsunod, bisan sa posisyon lang sa akong master, the Lord Jesus Christ. Which ang ulo yara sa babaw, hindi ko takos. Nasundon in ang same nga posisyon. Kabalo ka kung ano nga conviction? Conviction na sang agape, mga kauturan. Amen. Wala mo na ginatanaw ang imo kaugalingon. This is what happened to Peter. And therefore, napatay siya kagin crucify ang ulo ara sa dalom, ang tiil ara sa babaw. Ginhimo niya nga malipayon. Why? Ano nag-sustain siya? Amazing love, agape. Amazing grace. Hallelujah. Agape. And sa time natin subong, diri ko maklos, mag-pray ta. I'm going to pray and I'm going to release. I-release natin ninyo power. Okay, kung hungry ka, masuludin ni sa'yo mo. Amuning time subong, i-release ang Ginoo. Okay? Agape. So matindog na ta. Hindi ta na pagduga yun, ha? Amen. Praise God. Amen. Hallelujah. Amuni, I guarantee you, ang makabulig sa aton in these last days, in these last days, hallelujah. Because if you are full, puno, sang agape, anuman ang fear, kahadlok, pahog, diri sa kalibutan, hindi ka mano. Because ang agape has the power to overcome kung ano man ang himoon sa kaaway. Amen? Amen? Amen, good? All right, let's raise our hands to the Lord. Let's just pray. Hallelujah. Thank you, Jesus. Hallelujah. Oh, Spirit of the living God, move in our midst right now. Holy Spirit, this is your time and this is your place. Lord, move in your own special way.
Lord, you touch your people right now. For you see their needs. You see the cry of their heart. Lord, it's just like the cry of Peter's heart. Lord, asking, Lord Jesus, hallelujah for that agape. Lord, we come for your throne. Lord, I include myself. We come before your throne. Palarias kami tanan nga nagapalapit sa imo, nagapaubos sa among kaugalingon. Lord, unless nga magahulag ikaho, kag maga-release sang agape sa amon, hindi kami katilaw sina. Hindi kami kaangmon sina. Lord, magka-exist kami probably mga still claiming mga anak mo, God. But Lord, Lord, hindi namon luyag na mga normal lang. But Lord, we want to become like you, Jesus. Na na-possess sang sina nga sahi sang gugma. Gagamuna nga sahi sang gugma. Lord, ang nagpadala sa imo nga manhaog ikaw diri sa kalibutan. Biyaan mo ang imo trono, manhaog ka diri sa kalibutan. Kag Lord, matawo ikaw sa pinakamanubo nga sahi sa pagpakatao dito sa mabaho nga lugar sa pasuko. But Lord, because agape ang nagtulod sa imo, Lord, wala ka mag-atras. Isang uli, Ginoo, sa gitpersecute ka. Sangin bakol ikaw, sangin kastigo, ikastigo ikaw. Lord, beyond recognition, ang guya mo na guba, tanan, dugo mo, Lord, tanan mo nga part, ginola mo. Jesus, nakatindog ikaw, na wala ikaw, nag-give up sina. It's because sa gugma mo nga mong ginatawag na mo na agape. Kagsang nabitay ka na sa cross, gumawa sa imong baba, nagsiling ka, Father, forgive them, for they do not know what they do. Despite sa tanan nga naagyan mo, wala kagi naghupot bisan kamay katama nga dumot ukon ka aking in-release mo. Thank you, Lord. Sahi sang imugugma nga hindi namon maintindihan, masyado kataas nga hindi namon na malambot, masyado kadalom nga hindi matungkad, masyado kalapar nga hindi malibot. Agape. But thank you, Lord, na pwede nga mamumangko namon na, pwede nga ba amon man, pwede. Now, Lord, I'm asking you, Lord, sugod ikabutan sa tagsanamon ka heart sina. Lord, desperate kami sa sina. Agapiso mo. We are so hungry. Hungry. Lord, release it right now. I-release mo sa amon subong. Open the heavens, Lord. Release. Release. Lord, the spirit of agape, release right now, oh God,
Amon yung pinag-importante para sa amon subong, Lord. Wala na sige ban pa kami ng pangayon sa ito. Release your agape. Lord, set free ang tanan, Lord, sa amon subong. Ayan, may problema, Lord, sa body, nagugma, sa soul, nagugma. Lord, ang tanan ini ma-overcome, Lord, kung ang agape, O Lord, arasama. Ang tanan ma-soul, you know, ikaw ang sabat, ikaw lang yun ang rason. Thank you. Thank you, Jesus. Thank you. Thank you, Lord, for the release. Thank you, Lord Jesus.